Guys, halo guys, kali ini aku mau unboxing telur raksasa. Susah banget loh guys, sampai harus dibantuin bunda aku. Tuh susah kan? Aku seneng banget dapet hadiahnya. Iya, kakak juga senang. Ternyata isinya mobil mainan guys. Lucu banget tahu. Bang kayak aku. Hehe. Oh iya guys, kalau kalian mau nyari mainan ini di Alfamart terdekat ya. Harganya cuma 20 ribuan. Iya guys, murah banget. Terima kasih bunda udah beliin mainan ini. Iya bunda, aku seneng banget. Sekian dulu ya guys video unboxing dari kami. Aku kakak Nadila. Aku adalah Bye bye. Assalamualaikum.